En el pueblo de San Felipe, el viento era más fiel que el agua. La tierra se partía en hilos abiertos, como si cada grieta fuera una cicatriz vieja que ya nadie quería curar. Los huertos, antes verdes y ruidosos de vida, ahora eran parches, grises, duros como piedra. Las semillas morían antes de soñar, el río era un recuerdo, y los hombres, que antes competían por el maíz más alto, ahora competían solo por sobrevivir. Nadie sembraba ya, nadie creía que valiera la pena. La sequía había matado primero la tierra, luego la esperanza y finalmente la fe. Nadie, excepto don Justino. Justino era un hombre sencillo, de rostro quemado por el sol y espalda doblada como los sauces viejos. Había perdido la vista hacía años, cuando una enfermedad silenciosa se llevó sus ojos, pero no su alma. Cada mañana, mientras el resto del pueblo dormitaba en la resignación, Justino salía de su choza con su bastón, su sombrero viejo y una bolsa de semillas colgada al pecho. Tanteaba la tierra con los pies, marcaba el surco con el bastón y lanzaba las semillas al viento, confiando en que alguna encontraría lugar para vivir. La gente del pueblo lo miraba desde las puertas agrietadas. «¿Qué hace el ciego sembrando en polvo?», murmuraban. «Está loco». La sequía le secó la cabeza también, reían otros. Algunos, los más crueles, tiraban piedras cerca de sus pies para asustarlo. Otros simplemente se burlaban a carcajadas. ¿Para quién siembras, Justino? ¿Para los fantasmas? Justino nunca respondía. Solo sonreía en silencio y seguía sembrando, pero si alguien se hubiera acercado lo suficiente para escuchar su voz temblorosa, habría oído que mientras lanzaba las semillas, murmuraba entre dientes: «Esta es para ti, Señor. Esta también, y esta, aunque yo no vea, sé que tú sí la ves». Doña Eulalia, una anciana que lo observaba desde su ventana, decía en voz baja: «Ese hombre siembra lágrimas, no maíz». Justino no pedía ayuda, solo sembraba. Sembraba como quien escribe cartas al cielo con manos sucias y corazón limpio. Sembraba porque, aunque sus ojos estaban cerrados al mundo, su alma seguía abierta a la promesa que algún día escuchó de labios de su madre. Dios honra al que siembra, aun sin ver la cosecha. Esa promesa era todo lo que le quedaba, y aunque el sol rajara la tierra, aunque el viento le arrancara la camisa, aunque la burla le mordiera los tobillos, don Justino no soltaba su bolsa de semillas, porque sabía que algún día, aunque sus ojos no lo vieran, el cielo respondería, y en el silencio seco de San Felipe, esa fe terca y ciega empezaba, sin que nadie lo supiera, a mover algo que ni la sequía podía detener. Cada día don Justino salía a sembrar. La burla creció. Ya no era solo entre vecinos, era abierta, pública. «Miren al viejo loco», decían. «¿No ve que ni los pájaros vienen a buscar granos aquí?» Los niños le lanzaban terrones secos a los pies. Las mujeres murmuraban tras los trapos colgados en las puertas: «Pobre viejo, va a morir sembrando fantasmas». Pero lo que más dolió a Justino no fueron los murmullos de extraños, fue la voz de sus propios hijos. Una tarde, sus 3 hijos mayores, Luciano, Mateo y Graciela, se sentaron frente a su choza. Lo miraron con la incomodidad de quien ya no reconoce sangre en las venas. «Papá», dijo Luciano, «tienes que parar. Estás mal, papá», insistió Mateo. «¿No ves que la gente se burla, que ya no eres el mismo?» «Nos da vergüenza», soltó Graciela sin rodeos. «¿No entiendes que estás arrastrando nuestro apellido en el lodo?» Don Justino, sentado en su banquito de madera, acariciaba la bolsa de semillas como quien acaricia un recuerdo. «Hijos», dijo con voz tranquila, «yo no siembro para ellos. Yo siembro para quien aún me ve, aunque mis ojos estén cerrados, pero no lo entendieron. No querían entenderlo. No podemos seguir así», dijo Luciano. «Hay un lugar en el pueblo grande, un asilo. Ahí te cuidarían», añadió Mateo. «Estarías seguro. Y nosotros podríamos vivir en paz»,
concluyó Graciela bajando la mirada. No hubo discusión larga, solo una invitación a empacar lo poco que tenía. Justino no lloró. Solo apretó su bolsa de semillas contra el pecho, se levantó despacio y dijo: «Si mis pies aún tocan esta tierra, es porque aún tengo que sembrar. Si mis manos aún tiemblan al tocar el polvo, es porque Dios aún no ha cerrado mi siembra». Esa noche, sus hijos se marcharon, no volvieron a insistir, pero dejaron detrás una soledad más pesada que la sequía. Doña Eulalia, desde su ventana, vio a Justino salir al amanecer siguiente. El mismo sombrero gastado, el mismo bastón, la misma bolsa vieja, ahora más apretada que nunca. Lo vio hincarse en medio del campo reseco. Lo vio cavar con las manos, sembrar con lágrimas, y escuchó muy quedito, como si el viento mismo le trajera su oración: «No tengo agua, Señor, no tengo fuerza, no tengo quien crea conmigo, pero mientras me quede aliento, yo seguiré sembrando para ti». Y en ese campo partido, bajo un cielo que parecía olvidado, un hombre ciego seguía lanzando semillas al viento, no porque viera la cosecha, sino porque creía en quien hacía crecer lo invisible. El pueblo de San Felipe parecía un cementerio olvidado. Las casas agrietadas, las ventanas rotas, los huertos resecos como huesos bajo el sol. El viento silbaba entre los caminos partidos, llevando consigo el polvo y las oraciones que ya nadie hacía. La sequía había ganado. Uno a uno, los vecinos abandonaron sus parcelas. Algunos vendieron lo poco que les quedaba y se marcharon a buscar suerte en otros pueblos. Otros simplemente se encerraron, esperando que el tiempo hiciera lo que la fe ya no podía. El pequeño mercado dejó de abrir. Las noches eran tan silenciosas que se escuchaba el recer. Mientras el pueblo dormía, él salía. A tientas, guiado solo por la memoria de sus pies y la promesa guardada en su pecho. «Una más, Señor», susurraba al lanzar cada semilla. Ya no había niños riéndose, ya no había piedras lanzadas, ya no había murmullos ni carcajadas. No porque el pueblo hubiera cambiado de corazón, sino porque ya ni siquiera les importaba. «Déjenlo», decían, «que siembre en el polvo, que hable solo con su Dios muerto. Al final, todos caerán en el mismo olvido». Pero don Justino no sembraba para ser visto. Sembraba como quien escribe cartas sin dirección, confiando en que un día alguien las recogería. Su parcela era un mosaico de surcos torcidos y marcas hechas a mano, semillas que el viento barría, pero él seguía. Una tarde, mientras el sol mordía la tierra como un lobo hambriento, don Justino cayó de rodillas. El bastón se le escapó de las manos. La bolsa de semillas se abrió en el polvo. Se quedó allí, hincado, con la frente en el suelo, susurrando oraciones sin palabras. Doña Eulalia, la única que aún lo miraba desde lejos, creyó que había muerto, pero no. Don Justino se puso en pie, tambaleante, recogió una a una sus semillas caídas y volvió a sembrar. Porque aunque no tenía agua, ni fuerza ni compañía, todavía tenía promesas, y cuando ya no quedan manos que aplaudan, ni ojos que miren, ni voces que animen, es entonces cuando Dios empieza a escribir sus mejores milagros, aunque nadie, ni siquiera don Justino, pudiera sospecharlo aún. La última noche antes del milagro fue la más dura que San Felipe había vivido. No había estrellas, no había brisa. El cielo entero parecía haber cerrado los ojos, como si también se hubiese rendido. El calor abrasaba los techos de lámina, la tierra despedía un olor a polvo muerto y las ventanas seguían atrancadas desde hacía semanas. Nadie en el pueblo soñaba ya con cosechas ni milagros. Solo esperaban que la vida, de una vez por todas, terminara de olvidarlos. Don Justino, sin embargo, no cambió su costumbre. Esa tarde, como cada una antes, salió caminando hacia su campo.
Sus pasos lentos y torpes seguían dibujando surcos invisibles en el polvo. Sus manos, endurecidas y gastadas, soltaron las últimas semillas que guardaba. Cada grano caía sobre una tierra tan seca que crujía bajo su peso. Pero él no sembraba para ver, sembraba porque creía. Aunque el cuerpo ya le pesara como piedra y el corazón se le desgarrara en silencio, siguió lanzando semillas al viento como quien aún confía en un milagro que nadie más espera. Al caer la noche, no encontró el camino de regreso a su choza. Sus pies tropezaban, su bastón resbalaba sobre la arena dura. Finalmente, exhausto, don Justino cayó de rodillas en medio de su parcela vacía. El bastón cayó a un lado y la bolsa, ya casi vacía, quedó colgando de su pecho como un recuerdo, herido. El anciano alzó la cabeza hacia el cielo y lloró. No pidió lluvia, no pidió cosecha, no pidió fuerza, solo habló, con voz quebrada y fe intacta. Señor, si mis semillas no sirven, si mis manos ya no tienen valor, si mi siembra no merece ver la luz, igual sembraré hasta el último aliento, porque tú me ves aunque nadie más lo haga. Se quedó allí, hincado en el polvo, con el rostro mojado de lágrimas que nadie más vio. Nadie excepto el cielo. La noche siguió avanzando y el viento caliente seguía arrastrando polvo entre los campos muertos. Pero justo en ese silencio, cuando todo parecía terminado, algo comenzó a cambiar. Desde lejos, muy lejos, una corriente fría bajó del cerro. Era distinta. No era el viento reseco de siempre, era una brisa que olía a vida. El aire tembló apenas, como si alguien invisible caminara entre los campos. Y en el borde del horizonte se encendió un parpadeo mudo, apenas una chispa de luz detrás de las montañas. Don Justino no vio nada. Dormía abrazado a su bastón y a su fe, pero la tierra sí sintió. Una primera gota cayó. No fue en el centro del pueblo, ni en la plaza, ni en los tejados. Cayó justo en el centro del campo de don Justino. Una sola gota gruesa, tibia, que se hundió en la grieta como una respuesta largamente esperada. Luego cayó otra, y otra, y otra más. La lluvia llegó sin gritos, sin truenos, sin música. Llegó como llega el amor verdadero, sin avisar, pero cambiándolo todo. La tierra, seca y partida, comenzó a respirar. Pero en San Felipe todavía nadie lo sabía. El amanecer en San Felipe fue distinto aquella mañana, aunque nadie lo notó de inmediato. El aire olía raro, como a tierra mojada, pero era imposible. No llovía allí desde hacía más de 3 años. Nadie se atrevía a imaginarlo siquiera. Acostumbrados al polvo y al olvido, los pobladores apenas abrían las ventanas, apenas salían a mirar. Don Justino seguía dormido en su campo, bajo la sombra débil de un cielo ahora cargado de algo nuevo. Su ropa estaba empapada, su bastón cubierto de barro, y su bolsa de semillas vacía descansaba a su lado como un trofeo silencioso. No había truenos ni relámpagos, solo un susurro tibio que recorría la tierra como una bendición escondida. Fue doña Eulalia quien primero olió la diferencia. Salió cojeando de su casa, resguardándose los ojos del sol, y frunció el ceño. No era el aire seco de siempre. Era un aire pesado, vivo, lleno de olor a campo mojado. Se acercó a su huerto, pero encontró solo polvo endurecido. Confundida, caminó más allá, hacia el límite donde empezaban las tierras abandonadas. Entonces lo vio. Allí, en medio del terreno reseco de todos, había un solo campo distinto, el campo de don Justino. La tierra allí, oscura y blanda, respiraba bajo, un manto de humedad imposible, y más increíble aún, pequeñas hojitas verdes rompían tímidamente la superficie, brotes nuevos, brotes reales, vida. Doña Eulalia no gritó, no corrió,
Se quedó ahí, mirando, con las manos en el pecho, como si hubiera visto abrirse el mismo cielo. Uno a uno, otros vecinos salieron de sus casas, algunos alertados por el olor, otros por la intuición de algo inexplicable. Caminaron los hombres, que antes se reían de él, ahora caminaban en silencio, tragándose sus palabras amargas. Las mujeres, que antes le señalaban a los niños como ejemplo de locura, ahora cubrían sus bocas con las manos. Y los ancianos, los que ya habían enterrado la esperanza junto con sus semillas, caían de rodillas sobre el lodo bendito, llorando. Nadie entendía cómo, nadie sabía cuándo. Solo veían lo que sus corazones se habían negado a creer. Dios sí había escuchado, y había respondido de manera tan silenciosa que solo el humilde pudo recibirlo. Don Justino abrió los ojos ciegos cuando sintió el murmullo alrededor. No veía nada, pero en su pecho algo latía distinto. Sonrió débilmente. No necesitaba ver, lo sabía. Sus manos, temblorosas, tocaron el suelo húmedo. Sus dedos cansados rozaron los brotes nuevos. Y allí, bajo el cielo tibio de San Felipe, supo que su fe, sembrada en lágrimas, había germinado en gloria, no en multitudes, no en discursos, sino en la tierra silenciosa que solo Dios pudo ver y honrar. El campo de Don Justino se volvió el corazón de San Felipe. No había feria, ni fiesta, ni desfile que pudiera igualar la conmoción de ver brotar vida donde todos habían jurado que no. La tierra del viejo ciego no solo había florecido, se había vestido de verde hasta donde alcanzaba la vista. Maíz, frijol, habas, todo creciendo como si cada semilla hubiera guardado su fuerza, esperando la orden silenciosa del cielo. Una tarde, el pueblo entero se reunió en la parcela de Don Justino. No fue un evento organizado, no hubo invitaciones, solo un latido común en los corazones, la necesidad de agradecer, de pedir perdón, de reconocer. Don Justino, vestido con su misma ropa vieja y su gorro deshilachado, fue llevado hasta el centro del campo. Caminaba despacio, apoyándose en su bastón, mientras el murmullo de las voces se callaba con respeto. Luciano, Mateo y Graciela, sus hijos, estaban allí también. Los mismos que habían querido encerrarlo en un asilo, ahora lloraban como niños. No pudieron acercarse de inmediato. Se quedaron a un lado, con los rostros cubiertos de vergüenza y los ojos hinchados de tanto llorar. Entonces, sin que nadie lo pidiera, Don Justino se hincó. Apoyó sus rodillas en la tierra mojada, alzó su rostro ciego al cielo y oró. No con grandes palabras, no con reclamos, solo con la sencillez de quien nunca dejó de creer. Gracias, Señor, no por lo que hiciste crecer en la tierra, sino por lo que hiciste florecer en nuestros corazones. El pueblo entero cayó de rodillas. No hubo diferencias de edad, ni de familias, ni de historias, solo un clamor unánime de gratitud y de vergüenza redimida. Y así, bajo un cielo limpio como hacía años no se veía, San Felipe aprendió lo que ni el hambre, ni el orgullo, ni la sequía les había podido enseñar, que cuando siembras fe, aunque no veas la cosecha, Dios no solo hace brotar el campo, hace florecer el alma.